достар, вообще капец. Сколько я куда тоже, прикиньте. Смотрите теперь у меня какие глаза. Почти что. Шишиги подтекают. Короче, достар, қарағыз, менің мынау сәскем несік сәске атып отыра. Вообще капец, қарағыз. Қатар мотор да ол. Впервые в жизни, достар, менің үйімді бітей сәскелер ата. Мен сөйлеген бар екен, что гүлдер мені яратмай. И олар нифига сәске атмайдар. И представляете ме, мынау гүл уже бір адына тоқтамай, құтырды қысығып, сәске атып тек отыра, представляете ме, мына. Ой, вообще моторы, бұны қарағаттағым бірді. Ой, вообще, красота. Бұл, короче, гүл, evet, какой-то бір циклоп деп атала. Леруа Мерленден алған. Представляете ме? Вообще мотор гүл екен. И ол, прикиньте, вообще әрі. Прикиньте. Аға, короче, құтарағына хауқияғым да өтей. И ол, мына, өшетте утра. Представляете ме? Никакой уход не надо. Вообще непривередливый циклоп. Прикиньте. Короче, достар, мен бұндай сейдерге келдім. Аларды 10 күн көргенім жоқ. Алар 10 күн бойы санаторийда бұдылар. Железноводскийда. Ел хай шунда баралар. Представляете ме? Вот қазір келдім. Қардарын қараған есі кіргендер. Тоны елештеп қойғандар ана. Біз қар басқанда бір елғынан алып қойғандар. Бақырлар. Короче, достар, мына наконец-то Заки ағайдар қайттылар санаторийдан. Қайдан тұрған Заки? Есун тукила. Ел хай шунда баралар. Неше бүйрегі біранда ел хай? Исәнік табыз. Минерал кәсерге бардың? Пандемияға бұлғаш бара алмадық 2 ел. Ақшада мысал? Шойында да 7-шіге бардық. 7-шіге мына Есун тукиға барғандар. Есун туки өсіп қайтып кеткендер. Короче, достар, мына осындай завтрак әзірлейдер. Әсейдер ертеңсек. Мына сырой светланы. Үткерелер, морковь менен. Кешер біле морковь yok. Кешер менен сөйілді. Шынан хан подсолнечный май халылар да, и все шылайтып ашайдар завтракка. И прикиньте, мына күнде завтракка шылай ашайдар. Уксус еще, сырые овощи ашайдар. А сен нешеп сырые овощи ертеңсек ашайдар? Туалетқа хайбет Мавур екен. Ешешникке хайбет, оказывается. Ортлық кайбет. Короче, достар, мына ошондай завтрак әсей күнде әзірлей. Мына қарағыз, бұнда сырой кешір менен сөгілдір, кәбісте какой-то орех хылда тұтылған почему-то. Немешілік хылда құттынасы? Қаты болмасы еді. Шулай, қаты болмай, пайдаға көбірек бұла. Малы шыра шайтып еткен ти. Малы шыра шайтып еткен. Келгені. Қаншаға келгені. Бұда баса көріп отырдық. Мұндай полезный завтрак давно шағым жоқ. О, еще юмыртқа бір жүргендер. Хотя бы юмыртқа бар достар бұнда. Мұна сіңген ей? Еще мұна икмек бар екен акасы. Дәмді екен салат. Бұнан точно кишечник хорошо будет работать. Жәке ағайman әздейім ақ. Хотите выглядеть еш. Асағыз күнде осындай сырой салат. Кәбестер сырой, жүгілдер һәм кешер. Маймен бұта хеғызақ. Майы почти что жоқ достар. Ой, ашап бұлай екен. Ашап бұлай екен. Ох, мына хап-қары ауылмайын. Хылай беді, достар. Салаттан соң ерқаттанып тұрып ашайды. Салат пыпа салат өзінің полезный. Пайдасын берді. Қазір мощный вредный ашарға. Вредный түгі бұл майский май. Майский майда холестерин болмайды вообще. Ауыл жұмыртқасы. Өздеріне біршар жұмыртқа өсіргендер, әміне 2 өсіргендер. Сен өссен де бе баланы қорағыда еді? Көптер қарадарыны рецепт бәліше ат әсей. Ярты ұрысы, ярты басқасы. Атты несіктер әйттерге қауым. Бәліштің рецепті деген әсей несік пішірген. Әсейдің бәлішінің рецептін бүгін сізге көрсетем достар. Ол бетінде мына ішлей бетінде яртығы рис, яртығы картофтан бәрәңгінен мына шул рецепті бүгін сізге көрсетем енді. Шемешке май алдым. Сливочный майский май алдым. Майский май. 1 стакан кефир, сода, хау адырақ, и все.
Изе кирен тұрады. Контролировать. Ристы, теге вақыт мен сізге көрсеттім бе енді, ристы просто худа отвариваете до полуготовности, и шунан соң дуршлагка салып, хәвәйтеп ху менән промывать тәһегез. Хуын харкытаһыгыз. И шунан соң мына ошай рисқа халагыз да, мына күрәһегез менә әсәйәндә яртыһына уже рис калды, яртыһына ана картоф. Кай чигин эштейһең? Хавлана инде тиште. Бәлешен әсәй духовкага ултыртып куяла, үзе итә. Бәлеше бешеп тора инде. Бу һәйбәт нәме аласы? Зәкиягә эш кылмай. Ишеттегез менә нимә тәйм. Әйтәм, туган көнеңә посудомоечный машина бүләк итәйек һәм юк ди Зәкиягә эш кылмай тәсәйт. Короче, достар, менә әсәй бәлешкә менә кабыж артты. Әйт, ничә артты? Мен жырын сыгарып алам да, жырын алмайым. Әсәй ЗПП шуга жырын сыгаргансы Qadın ərəm etib durub jırın жарып tərəş. Bəlişkə xalas. Zəkiyə həmin gistəgə kadırdı bulağı nimi toңqayıb alğan demişdik adda. Bara итә. Эш кушты бит. Суп yeyib Zəkiyə. Qarşı mına dostlar. Уже үстіне халам да. И өстенә мә ошайтып кады итен халып. Кайры şu бутайбыз диша кискене, мен бутамайым да шахалам да коyam. Только кады итен генә эштәйин дә. Күркәйте. Еще күркәйте. Писада Кейт бар, Немен дитем ди бәлеш була. Алла бер. И вот достар ошайтып әсәй бәлештең өстенә ошайтып күп итеп хуган хаксыга. Әсәй ярата күп хуган. Мин дә кстати яратам хуганы күп булса. На, таушы келди төштәнек. Тау хумык бу бәлеш. Kalpaşık isteyim bitmeyeyim, şöyle koyalım da. Можно kalpaşık. Әсәй ошай калпашык эштәми, ошай чишик калдыра почему-то. Зур гына. Бу таштарга Бу пахта шанада. О, карадым, устаптай бәлеш. О, Худай. Буны бер гына ашарга була. Офигеть. Рахат Зәкиягә бер ашашмады. Бер аз ашадан шун. Карагыз достар, әсәй нисек киенеп алганда мәскәгә китеп бара. Модный итек киеп алган, дутышы. Матур күлмәк киеп алган. Қалай хатар йөрөйһең дәрескә. Короче, достар, без инде әсәй мәсҗидкә киттек. Әсәй, әйдә мәсҗидкә барып киләбез. Мин ул мәсҗидкә барганым юк. Бер тап. Хәйр хал тәмин әйтә. Хәйр халга китеп барабыз. Башка ялгыз. Әсәй бүген укыта балаларды мәсҗидтә. Шунда китеп бара. Мин аның артынан иярдем инде. Короче, мына достар мәсҗид тора. Бунда нимә һуңасы? Монда шул класслар укыйбыз шунда. Бу помещение бер үй мына достар, бунда балалар укыйдар тәсәйте. Ассаламу алейкум дип әйтеп, аяк менән кәрәгә керә. Уң аякмы? Ассаламу алейкум. Представляете, мына хәйриялар на газификацию мешите. Оказывается, мәсҗидтә әсәйтә һук ди. Газ юк, отопление юк. Шуның аркасында мына ошо өйдә мәсҗид инде. Чай килеп сыгам әсәй? Кыш көне ушунда балалар ушунда укытабыз, тегендә помещение һук, шунда укытабыз. Оказывается, достар, мына бар тетрадь по газификации мечети. Шуны асарында достар, кемдер газга акса биргән, шулар мына язгандар фамилияларын һәм сумманы. Представляете ме? Мин язып тормайм инде. Аны газга мен хомгаланда. И всё. Обязательно язарга тимәгәндә уйсым. Бисмиллахиррахманиррахим. Хәзер мин халгас достар, мәсҗидкә Асия мәсҗиденә сразу же газ үткәрәләр алар. Нисәме ел мәсҗидкә һаман газ үткәрә алмыйлармы? Короче, достар, мына был Асия мәсҗиде урынлашкан Максимовкага. Шундай матур мәсҗид. Нисәме ел уже мына монда Максимовкага килеп йөрибез. Әсәйләр нисәме ел Максимовкада яшәйдәр. И ошо Асия мәсҗиде һаман да достар без газа. Обратный вход, алдан лестничный марш бар. Менә шушыннан инде аның атлар да эшләнгән матур иттереп. Бияклап инде хатын-кызлар йөри торган аерым ишек. Менә шушында зур, шушы здание кадәр лестничный марш була. Анда никах бүлмәләре, шушындый
проектінде ала берсе. Быйыл башарга дип уйлап торабыз иншалла. Мына әлгілі хөйдеп келе жатам. Мен айтам, несем ел бұнда келіп жүріп, несем ел газ өткіре алмай. Почему? Менә Аллаһка шөкер, быйыл инде менә электричество белән отопление бара, кыйбатка төшә. Ошо мәсеткә газ өткәрер өчен 490 мең акча кирәк. Менә шушыннан А нет, территория теге- уртага бүләләр бит. Ул бик матур да түгел. Хәзер менә шул воздушный кистеләр дә хәзер подземныйны үткәрделәр. Ул якка мин үзенә шатланам, что территория улы бит инде. Ай. Алар шунда бер халыкка йөргә бер парковый зона кебек, балаларга хоккей уйнарга электә монда ясадык бит инде. Ай, облагораживать та. Алла берсә. Они правительство бермәй что ли 490 Ким мәсетләргә. берсен инде? Юк инде, андай хәл булганы булмады. Юк. Уже мәсеткә мен әле карыйм, уже ремонт кирәк та инде. Кирәк, эш күп монда. Аллаһка шөкер, менә шуңа күрә быел дәртләр бар иде безнең Алла берсә менә алдан бит инде. Парадный вход. Менә шуннан да эшләр башларга иде. Ата, һеҙҙең нейде алта ҡалдыраҡ, телефон номерығыҙҙа, может, кто-то хочет большие пожертвования сделать. Біреу дә белмәй дә, что мына Максимовкала бар мәсет, и уға требуется газ тип. Төрле кеше була инде. Кем кулынан килгән 50 сум бирәме? Кем без андай олы суммага даже не рассчитываем. Ну, каршы түгел. Кемдер теләй ярдәм итергә мәсеткә, мына мәсеткә уже, кстати, ремонт кәрәк, парадный вход кәрәк, ограждение кәрәк, и самое главное, дуҫтар кәрәк, газ, чтобы йылы булһын, чтобы рәхәтләнеп, бында кешеләр килһен, балалар уҡыһын. Шушы, мин белмәгәнем, что мәсеттәрҙә бар бухгалтер. Ҡалай ҡыҙыҡ. Әле күптән түгел штрафында түләдем әле, вакытында отчет бирмәдем дә. Ничего себе, Судьяга бардылар. Анда ярты көн шул штрафны түләп, инде 2 атна отчет биреп бирдек. Представляете, мы даже Намил хәҙрәтте судҡа барғандар, судить иткәндәр. Бар. За то, что ул түләмәгән, ваҡытында отчет сдавать итмәгән. 30 мең дә түләгән бар штрафлар. Ой, бында газға 50 мең яғыр, 30 мең еще штраф Бар түләйгән. күрә дәүләт шул штрафлардан ҡотҡарсын инде шул гына. Короче, дуҫтар, мына ошонда балалар уҡыйҙар, әсәйем уҡыта. Нимә уҡыта икән, мен үҙем дә белмәйем. Һорарға онотҡаным, хәҙер һеҙгә төшөрәм. Вы поняли этот хадис? Пусть никто не показывает свое превосходство над другим. Вот все мы люди равны. Вот бывают люди, вот кто-то состоятельно живет, хорошо, богатый, там, да, дети богатых, а потом они вот сверху смотрят, кто вот хуже их живет, вот сверху смотрят на них, как бы считают себя лучшими, избранными, как бы лучшими. Нельзя так. Это большой грех. Высокомерие это называется. Короче, дуҫтар, мына теге өйдө күрһәттем бит инде, мына Намил хәҙрәт ошо өйдә йәшәй. Кстати, мына второй этажында и мына был этажында уҡыталар балаларҙы. И, кстати, мына аҫта тоже класс бар, унда тоже балаларҙы уҡыталар. Мына ошондай помещение, штора нету. Кемнең шторалары бар, әпкелегеҙ яңы шторалар кәрәк. Гардиндар кәрәк. И, кстати, еще дивандар да кәрәктер әле, бит, Альбина. Столы, дивандар, паластар, шторалар, гардиндар, артык ята икән, кайда итергә белмәйһегеҙ икән, и в очень хорошем состоянии мына алып килеп бирегеҙ. Ошонда, дуҫтар, Асия мәсетенә, потому что мында балалар киләләр, уҡыйҙар, мына эшләйҙәр поделкалар. Мына как раз таки Венера апа мына поделка эшләтергә өйрәтә. Ну, безнең росписи декор. Росписи Бәләкәй балалар белән поделка ясайбыз. Разные красивые вещи. Кстати, мына Венера апа городской башҡорт, который башҡортса бер һүҙ ҙә белмәй. Хатайым әле. Я стесняюсь говорить неправильно, просто башкирский язык я знаю. Короче, достар, обычно теге мен ҡурҡам теге шундай мәсеткә инергә, шауларға ҡурҡам. Бында ингән прямо миңә күңелем рахат. Бында без ҡысҡырышып йөрөйҙәр, балалар анда бында йүгерешәләр, уйнайҙар, уҡырға инеп китәләр. Такая веселая атмосфера, такая хорошая атмосфера. Мында ҡунаҡҡа киләбеҙ. Ай, Намил хәҙрәт. Получается, мына, если ул хәҙрәт, значит хәҙрәт. Получается, аның другой профессияһы юҡмы? Хәҙрәт кеше эшләй алмай, что ли? Допустим, белмәйем, бизнес апара алмаймы, или там, допустим, плотник булып. Хәзрәт кеше иң активный кеше булырга тиеш. Кем умарташы белән булаша? Кемнең пилорамы бар? Менә безнең мөфтиәттә специально шуны Айнур хәзрәт Бергалин безгә максат куйды. Кем ни эшли? Безгә бөтен информацияны бирегез. Менә безгә хәзрәт әйтә инде, сез самый активный халык булырга тиеш, сезне халык белергә тиеш. Бергалин ул кем бу? Айнур хәзрәт Бергалин безнең мөфти хәзрәт. Башкортстан дини назараты мөфтие. Ой, гафу итегез, конечно, белмәдем. Был что за машина ул? Без менә шушы автобус белән инде. Ошо һеҙҙең автобус инде. Иртән итеп торып, алтыда торып, кабыр-казага барып, шулай итеп, үзебезнең мөселман егетләре, мөселман кызлары шул эшләрне
Ярдәм итәбез халыкка шушы услугны оказываем. Получается, үдегә шуны организовать итегез инде бит. Халык үзе килә инде. Аны бер кешене итеп куйдан икән, бөтеннәр үзләре килә. Хәзер безгә ярдәм итегез инде дип. Намир хәзрәт, получается, хәзрәтләргә разрешается вести бизнес. Шулай дип сорам. Шулай инде ул хәзрәт кенә түгел, ул пәйгамбәрләрдән килгән инде. Һәрбер пәйгамбәр бит шу дөньяда яшәгән. Гаилә кара кирәк, бала кара кирәк. Мәсәлән, Нух алейһиссалам агач эше белән булашкан, көймәләр төзегән. Булган Дауд алейһиссалам алар бит тимер эше белән булашканнар, кальчуга, кылыч булат ясаганнар. Гомергә килгән алар пәйгамбәрләр ирләр булган бит, ир кеше бит инде ул. Дөнья көткән кеше. Шундай, прикольный хәзрәт, между прочим, Максимовкала. Такой современный, меня охшай. А то кайбер хәзрәтләр достар теге асатахында, алар теге күп итеп озак итеп сөйләйдер, теге нудно итеп. Ана Намир хәзрәт ул вообще коротко, ясно әйтеп куяла, и все инде, все ясно и понятно. Меня шундай хәзрәтләр охшай. Гафу итегез, конечно, калгандар, если вдруг яңлыш әйтеп таштаган. Прям камерага. Просто протирайте, и все нормально, короче. И прям башка дышать. Так вот. Нет, камерага именно. Камера карабағында просто. Немен тазартам? А? Кем мен бізаттым? Заринаның артынан тазартым. Онда хөнмейдегі. Сразу щеткасын тұтып тазарта баштады бит әле. Оп, Аллахайым, блин. Өйде бысыра табыр айнама. Шиш, блин. Артынан даже тарелкасын да алып қоймай. Короче, достар, мен үйге күнәтам Зәки ағайдың гаражын. Аның гаражы такой чистота и порядок, вообще ғұмырда андай гараж көргенде жоқ. Мына хәзер ушында инекте, мына бұл Зәки ағайдың Peugeot машинасы тұра. И ушында зур гына гаражы бар. Һәм қарагыз, несегендай порядок бында. Я ховай. Все по полочкам разложено. Мына все в ящичках. Тап-таза. Қарагыз әле. Вот, күрдіңізме? Мына полкалар, қарағдар. Весь моторлап эшләп беткән. Мына. Я худа. Как будто магазин менә достар, күрдегезме? Қарағдар. Мына банки, склянки, все на месте. Полка специально для них спад. А, бандадр какой-то полочка. Все в коробочках. Аккуратненько сложено. Вот такой вот чистый гараж. Көрдіңізме? Вот таба Зәки ағайдың гаражы сында. Біздікіндегі бейістіргі. Бір кәне қалып ебәшіңіз бала. Қайтпам да. Пока естіріп өтмейсіз. Короче, достар, онда Зәки ағаймен өссігіні пекарняны икмәк алдық. Багеттар, тәмліккәстер алдық та, қайтыға сықтық. Мен өзіме алдым мына пирожок капустой. Зәки ағай қорқты пирожок ашарға. Жоқ, мен көрдім. Отрыжка ты пирожоктан ты. Бір пирожок ашайын да, ты өші пышқанан алады. Бір сутка кекерем ты. Мына, короче, достар, наконец-то мына таныштырам Зәки ағайдың қыздарыман. Вообще-то мен таныштырғаным бар уже. Бар же. Ну, кеше, хорай, почему дочки Зәки ағай не видать? Че, ваша мама их не приглашает, что ли? Правда так и говорят? Правда? Подписчики так говорят. Вот, почему, говорит, их не видно? Вот, они вот живые, настоящие. Две красавицы. Айгуль и Альбина. Привет. Привет. А где ваши дети? Они хотели холостыми, бездетными девочками быть. Не получилось. Кстати, да, про всех не забудь. Кстати, Дустар, кстати, егиттер, между прочим, незамужние женщины, очень хорошие должности занимают. Квартиры есть, машины есть, и дети есть. Готовый натурпродукт. Айгуль старшая, она юрист.
Вот Альбина младшая, экономист. Вот, видите, с высшим образованием. Давайте разбирайте быстро. Кто хочет быть... Копия. Не, Альбинде копия. Это Завере Корсек. Моя мама похожа. Заке, кияу керек ма, жоқ ма? Мен икишер болсын. Полные штуки, пусть будет. Давайте, выдаем. Короче, вот распродажа, быстро разбирайте. 2 по цене одной. Продаем. Срочно кияу керек Закияға, кияудар керек. Папаға шаңғышы болса да болды дей. Закияға ұқсаған ердар ядығыз. Ике матур қыз. Знаменитый бәліш от Заки Анасовича. Мұна қаралы бетсар. Закияныш профессиональный бәліш бішіресі. 2 дня пекла. 2 дня пек Закияға. Қыздарына бәліш. Ох ты. Көрдіңіз ме қыздар хәзгәне мендей бәліш бішірді? Я люблю картошкой бәлеш. А ты? Я все люблю. Я все ем, я все люблю. Сиятные. Приятное, да. Кім айтты бұл Альбинаны нетіп, татарға да те? Урыс қақша отыраң Альбина. ДНК, что ли, повезти? У меня нос в хобби. Наш ДНК это нос. Наш ДНК это нос. Характер. И характер. Вот скажите честно, какой у вас папа? Все, а то подписчицы думают, что он такой добрый, хороший. Он со стержнем. Папа у нас со стержнем. Смотря для кого. Он умеет быть и ласковым, но и в то же время и требовательный очень. Мой ласковый, нежный зверь. Как раз вот мне подходит. Мама, наверное, его так называет. Это сын. Бабаем. Бабайым типке үйретіп алғасы. Ох, дей, қара достар, мына әсей бәлішті. Закияға бәлішті асты. Как раз үшкеуінің өзі қолайында. Үшкеу бет керекті болған. Так получается. Козларам, что я вас пригласил? Увидеть и вот эту вкусняшку, вот эту костюшку кормить, как маленький. Что я привез? Давайте, девочки, есть, а то они мне не смогли его скормить утром. Теперь вам решили. Мне тоже утром они так говорили. Давайте, ешьте. Мы специально пригласили, чтобы вот эти вкусняшки ты попробовал.